Tuh. Mantap. Hasil akhirnya ini bos. Aduh, lumayan lah, ada baru. Tanpa regat yo nyampe patok besi ya, daerah kolam patroli ya. Daerah kolam patroli Pak Beng di dia Pak Beng. Ada lincar spot daerah kolam patroli. Wah, ke mana, Wak? Ke mana? Oh, sok sing hasil lah. Apa ian ya suhu batu jajar. Aduh, mantap. Baik di zoom, baik di zoom. Siap pokoknya mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Selamat menjalankan ibadah puasa ya. Alhamdulillah kali ini mancing kembali. Kali ini seperti biasa mancing di kawasan patok besi, kawasan masjid. Dan untuk umpan kali ini menggunakan umpan produk racikan dari Pandawa Fishing nih bos ya. Alhamdulillah gacor pokoknya. Jangan lupa untuk saksikan terus keseruannya bos dengan like, komen, dan subscribe. Terima kasih, selamat menonton, semoga bisa terhibur gas mancing bos. Coba eta ujung eta sambungan ieu geus sok. Nama saksikan terus bos, gaskeun mancingnya. Terima kasih, gaskeun mancing spot patok besi ya. Spot kita kali ini bos di kolam oren kawasan patok besi masjid. Masjid sebelah sana tuh masjid tuh nama mantap spot ayahnya. Spot oren gaskeun ya, spot oren ya. Alhamdulillah bos ya.
bos tuh. Kesalahan kieu nya.
Mantap bos, serangan pagi di daerah Patok Besi. Pagi-pagi dibikin repot bos ya. Patok Besi mantap. Langsung serangan satu joran bos. Tuh. Nah, mantap. Mantap bos, nyolot ya bos. Mantap bos, mantap. Ayam pakai 2 joran tersempet bos ya. Serangannya 1 joran nih.
jemputan sudah datang ya, sudah ke sana karena meru kolam nak bukan madap ya, jemputan sudah lewat. Cek hasil lahir dulu bos tuh, cek hasil lahir dulu, hasil lahirnya ini bos. Aduh lumayan lah, ada baru bukoge penanawan. Alhamdulillah bos masih ada hasil lahir. Terima kasih bos, lanjut. Terima kasih hasil lahir lumayan.